Haeq laer tiq hmq paq janrlar ma jeq. Aqlawq ciqcur saf nga. Haeq laer janr. Arnav nya ngaq le nawmaf le. Haeq laer. Taqguiq siq aqkar nawr geufma nga-awr dawqcar car ngae taef geufma. Nymr tiqjeq bi janr laer, yufnoeq bi bawlar gharduq nar aqkar nawr bar maeq ghaq ngae ghaqnaq naq ngae ghoflar nar heulof ya janr nga. Aqjeq laer. Haeq laer janr sher. Tiq, nyiq, smr, oeq. Tiq, nyiq, smr, oeq. Laftav pawv laer taef-aer nga le. Nar heugar baenae aqjeq car nga nar, Halelu, Halelu, Haleluya, Miqyaer-anr jaceuq car nya ma. Ngaq nae car caw le maqngeur nar. Ngaq nae car caw le. Halelu, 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 Haleluya, Miqyaer-anr jaceuq. Tiqpov siq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq nar, Miqyaer-anr jaceuq, haleluya, Miqyaer-anr jaceuq, haleluya, Miqyaer-anr jaceuq, haleluya, Miqyaer-anr jaceuq. Tsarnya taef-awq. Ok, nar haeq laer jawr ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Aernar lavtsaq-awr iqcar naeq nya baq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-anr jaceuq, haleluya, Miqyaer-anr jaceuq, haleluya, Miqyaer-anr jaceuq, haleluya, Miqyaer. Tiqpov siq, tiqpov siq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-anr jaceuq, haleluya. Miqyaer-anr jaceuq, haleluya. Miqyaer-anr jaceuq, haleluya. Miqyaer-anr jaceuq, เร็วขึ้น เร็วขึ้น Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Haleluya, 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 Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer-anr jaceuq, haleluya. Miqyaer-anr jaceuq, haleluya. Miqyaer-anr jaceuq, haleluya. Miqyaer-anr jaceuq. Lafkawr tav Miqyaer jaceuq ma. Aqmeq. Nymrpov car jaceuq gar le-awr ma ma-aer. Miqyaer car jaceuq davlar maqlor laer ngar narhaq nar le. Aqmeq laer aqjox janr-aer laer ngar. Nyiq ghaq smr ghaq noeqtaq nya taef-a guiqlanq huiqma. Aqmeq laer nar laer jawr nae, Aqmeq laer guvkar le le. Miqyaer car jaceuq davlar maqlor. Aqmeq. Miqyaer car jaceuq davlar maqlor. Aqmeq. Aqmeq. Awqsoer bar bymr car nae bar jaceuq ma ma urlar urlar laer gar nyae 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 le. Lafkawr lafkawr. Kawrnya kawrnya. Can urlar, can urlar, yawqghaq navluf. Yawqghaq navluf dawrlar, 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 dawrlar. Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq ma. Laeqhmq deuq taq, laeqhmq deuq taq, nyiq lar luf nyiq lar. Yawqghaq navluf, Hosarna jaceuq ma. Haleluya jaceuq ma. Huiq-eu Sanqpaq, Hosarna jaceuq ma. Haleluya jaceuq ma. Huiq-eu Sanqpaq jaceuq ma. dawqlawr dawqlawr, Sanqpaq Miqyaer-eu jaceuq ma. Laeqhmq deuv taq, laeqhmq deuv taq, yawqghaq navluf, yawqghaq navluf, Hosanna, jaceuq ma. Haleluya, jaceuq ma. Huiq-eu Sanqpaq, Hosanna, jaceuq ma. Haleluya, jaceuq ma. Huiq-eu Sanqpaq, Hosanna, jaceuq ma. Haleluya, jaceuq ma. Huiq-eu Sanqpaq, jaceuq ma. Huiq-eu Sanqpaq jaceuq ma. Aqmeq. Aqmeq, aqmeq, aqmeq. Ok, gharduq dui mya lor, iqnyir deuq. Gharduq lavshawr-eu jeq mya. Nymq-ar ya lafkhoer aqdui ha Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu ha, nymq-mr 30 khof laer laftav paw deuq-aq laf baqdir nae sher. Aqmeq. Nawmaf 30 khof laer laftav paw jeq-aer tiqpawf maqdur ler nga. Aqjeq mirnae arsiq nya ma lar? Miqyaer baenae jaceuq luf-eu mirnae, aqmeq. Miqyaer maeqshi aqdui yaqzaq zaq lof-aer dur ler-a. Nar teumirnae aqdui aqyawf-anr garnyae nyae-awr nae bi haw-awr teu-aq, aqdui-euq zaqdeuq garnyae nyae-awr nae aqdui haq-anr bi haw naeqlaf gharduq nga. Khoernav maqtser, Miqyaer aqdui haq-anr baenae nuikhanr shirluf mae, aqmeq. Arlawr teumirnae nymq-ar ya lafkhoer nuima ciqcur safni tiqhaeq bijawr mawf mya. Aqdui-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf mirnae iqnan heugar yayawf luf-eu ma. Arlawr aqdui guiqlanq huiq-eu tsawrhaq maqpyeuf lawnmr-aq, iqnan Miqyaer-euq dawq yajawr gar maqgeur-a. Arlawr teumirnae aqdui heugar yawfluf yawqghaq navluf, ngar-aq guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq ma laer bi aer mawf mya. Tiqkawv lof-aer ma, tiq nyiq smr, ngar-aq guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Arlawr teumirnae nymq aqdui ha dawqcar-eu bymr, aqdui ha nae mirnan carjawq lafkhawf ni muiq-ar. Arlawr car-awr nae par jaceuq maqsiq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq laer car-awr jaceuq ma. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq mir-eu lof-aer maqjanr. Iqbaxzaq garma maqyawf uqtaf, aqyawf jav-eu tsawrhaq nuidur-anr maqngeur-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-eu, uqcif nar ghaq maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Lafbaq dir-awr nae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawrtawr kataq-eu arbawr lof-aer, aqyawf tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw. Aqyawf kharmr kharshar jeq, aqyawf kharmr kharshar-eu jeq, muiqlar sawrlar-eu mae. Aqdzawq arganr tsawrtsawr, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, jaqlaer nae yabi baw byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nar ghaq maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawrgawv gawrtawr kataq-euq arbawr lof-aer, aqyawf tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf kov-ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr nymr kharshar-eu jeq, lar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq, meuqlar sanrlar-eu mae. Miqyaer-or hae ngaq ha guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Miqyaer-or hae ngaq ha guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer iqnan siqduq taq-eu tsawrhaq jawr ngar jeq yawr muiq mae. Miqyaer-or hae ngaq ha heugar baenae ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer maqsiqduq taq ngeur nar, nymq-mr minav nae Miqyaer-or nawr ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma laer bisiq duq lawq. Sanqpaq Miqyaer-or hae ngaq ha guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae, tsawrcawv nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqjanr-aer, Miqyaer-or aqyaf jav-eu durduq-anr khawfni maqngeur. Hawr nae khoernav maqtser-a nawq-euq zanrdawq-anr laqkhaq caer-awr nae dzardziv dziv-eu tsawrhaq pyeuf ma. Teumirnae Miqyaer-or hae ngaq ha nymq-mr ya lafkhoer nawr ngaq ha-anr baenae guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf ma laer parbi siqnya siq. Nymq-mr ya lafkhoer yawqghaq navluf yawqhar yawqha gharduq guiqlanq bi sar caw mawf mir-a lawr. Ngar guiqlanq huiq-eu tsawrhaq pyeuf Jaceuq-eu dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf mae aqmeq. Teumirnae jaceuq-eu dawqkawq Sanqpaq nuirmanq laer car-awr jaceuq. Jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf, Sanqpaq Yeqsur uvlanr le-awr. Yeqsur-or, ngar nawr hageuf ma. Ngaq-euq Sanqpaq pyeuflar nawr mae. Ngamaf-euq khoertav Nawr uvlanr le lawq. Aqmeq, aqmeq. Yawzeu baw nae aqlaf maqdir-awr nae jaceuq kar-eu aqdui-a lawq. Aqlaf maqdir-awr nae jaceuq ma, jaceuq dawqkawq Sanqpaq nuirmanq pyeuf mae. Sanqpaq nuirmanq, jaceuq dawqkawq, dawqkawq, Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq, Sanqpaq nuima pyeuf. Sanqpaq Yeqsur uvlar le-awr, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq, Sanqpaq nuima, jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq, Sanqpaq nuima pyeuf. Jaceuq dawqkawq, jaceuq dawqkawq, Sanqpaq nuima pyeuf. Sanqpaq Yeqsur uvlar le-awr, Sanqpaq Yeqsur uvlar le-awr. Jaceuq-eu dawqkawq-aq, Sanqpaq-euq nuirmanq taef pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu dawqkawq-aq, Sanqpaq-euq nuirmanq taef pyeuf-eu mae. Jaceuq-eu dawqkawq-aq, Sanqpaq-euq nuirmanq taef pyeuf-eu mae. Iqnan aqdui aqjeq-anr mae nae jaceuq luf-eu le. Aqdui jaceuq luf-eu jeq-aq maqzif-a. Aqdui jaceuq paq-aer geur-eu jeq-aq, Sanqpaq-euq nuirmanq pyeuf mae. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-eu ghaq Miqyaer mae. Aqmeq. Teumirnae aqdui jaceuq-eu dawqkawq-aq, Sanqpaq-euq nuirmanq pyeuf mae laer smq pov byanni aer kar-euq. Tiq nyiq smr. Jaceuq-eu dawqkawq-aq, Sanqpaq-euq nuirmanq pyeuf mae. Jaceuq-eu dawqkawq-aq, Sanqpaq-euq nuirmanq pyeuf mae. Jaceuq-eu dawqkawq-aq, Sanqpaq-euq nuirmanq pyeuf mae. Aqmeq, haleluya! Lafkhoer taef-aer Miqyaer jaceuq kar-eu. Aqmeq, aqmeq. Arlawr, yawqha navluf nuikaq nya taef-a lawr. Guiqlanq huiqma de arlawr.